Ассаламу Ӏалайкум, махкой. УьссалгӀа январехь дӀаязъеш ю хӀара видео. ХӀокху деношкахь хӀокху дагах лаьцна кхоалгӀа видео ю язъеш. Хусиханов Аслан Русланович аьлла ву хӀара цхьадолу кехаташ тӀехь. Вукхарна тӀехь Хусиханов Асланбек Русланович аьлла ву хӀара. ТӀаккха цхьадолу кехаташ тӀехь 71-й год рождения аьлла ю хӀокхунна, вукханхьа 81-й ю, вукханхьа 82-й ю. Цхьа жимма оцу хӀуманна разброс ю хӀокхунна, бакъдерг дийцича. ХӀара ву оцу Новороссийскехьа иштта дӀаваьлла, цига моргехь Ӏиллина, цига дӀаверзина стаг ву хӀара. ХӀокхуьнан адрес карийча а, хӀара вуьйла цхьанхьа Краснодарский крайхула цхьанхьа адрес ду. Место рождения хууш яц, тӀаккха МВД по базам пробивать вича а, цхьанний меттехь хӀара стаг карош вац, хӀара цӀахь Ӏийначух тера дац хӀара хьагарехь. ТӀаккха хӀокхунна гергара нах лаха дуьйлча, хӀокхунна гергара нах ца карийна цкъачунна. Нагахь санна шайна хууш делахь, хӀара стаг вовзахь, шайн иштта накъосташка дӀасаяхьийтий, хӀара стаг вовзий хьовсийша цхьаммо. ТӀаккха нагахь санна хӀокху цхьана шина дийнахь а хӀокху стагах дерг кхин ца хаахь, хӀара ма-дарра дийцича, хӀара 12-гӀа декабрехь 2018-чу шарахь Краснодарский крайехь, Новороссийск гӀалахь валар нисделла хӀокхуьнан. ХӀара нохчашца, гӀалгӀашца цхьаьнца баш юкъаметтиг лелийна ца хилла хӀара. Эцу кхечу къаьмнашца юкъаметтиг лелош, гергарло лелош лелла волу. Иштта велча, оцу морге кхаьчна хӀара. ТӀаккха цигахь цара цхьаммо нохчашка а, я гӀалгӀашка а хаа а ца хаийтина, иштта хӀара цига висина ву. ТӀаккха цигахь Ӏилла а Ӏиллина, декабрехь цара вахьа а ваьхьна, шайн цхьа общий кешнашка дӀавоьллина ву хӀара. Хьагарехь бусалба динехь воьллина а вац хӀара дӀа. ТӀаккха и Асланбек бохуш, Новороссийскехь вай помощник представителя главы Чеченской Республики в Краснодарском крае ву, Асланбек бохуш цхьа дика накъост ву. Цунна мухха а цхьана нахе хулани хаа а хиъна, и ву оцу хӀуманна тӀаьхьаваьлла. Иза тӀаккха представитель главы республики в Краснодарском крае Хьамзатов Сайд-Хьусайна, цара гергара нах лоьхуш шайн хиг лелийна, ну, карош вац пока, гергара нах ца карабо хӀокхунна. Цундела уьш хӀун дан гӀерташ бу, кхин гергара нах хӀокхуьнан ца карабахь а, цигахь оцу Новороссийскехь бусалба кешнашка, цигара хьа а ваьккхина, бусалба кешнашка, бусалба Ӏедалехь дӀаверзо гӀерташ бу. Нагахь санна хӀокхуьнан гергара нах карийча, шен гергара нах мичахь бу хууш, цӀа а валийна дӀаверзича дика хир дара. Шайна вовзий хьовсахьара шу. По базам пробивать вича, кхечанхьа хьаьжча, цкъачунна карийна бац шуна хӀокхуьнан гергара нах. Иштта хьал ду шуна. ХӀара чохь ваьллина ву Краснодарский крайехь. ТӀаккха чохь ваьллина, цхьа ах шо хьалха араваьлла ву бахара, но базанаш пробивать йина аьлла, хӀокхунна кхидерг аьлла, именно место рождения кхиерг а, хӀокхуьнан гергара нах болу меттиг а карош яц цхьа а кепара. Иштта хӀума ду-кх. ТӀаккха вайна дӀасакхоьссича цхьанхьа вовзий хуур дацара те? Хьовсийша хӀокхуьнга. Дела реза хуьлда шуна массарна а. ХӀокхунна а Дала гечдойла, Дала декъал войла. ТӀаккха нагахь санна хӀара вовзаш нах карабахь, хӀокхуьнан гергара нах карабахь, 8 928 002 56 56, оцу тӀе на мегафон телефон тоьхча хьуна, тӀаккха тхоьга хьакхочур ю, нагахь санна цу тӀе тоха аьтто бацахь, хӀокху сообщение бухахь, Даймохк онлайн канал тӀехь, комментарийшкахь, аша комментарийхь язйича, оха тхаьш дӀа а тухур ю шуна и номер телефон. Дела реза хуьлда шуна.